Республикӑра ресурссемпе сайтсене терроризма тата экстремизма хирӗҫлекен информаципе тултарас, ҫамрӑксен тата урӑх ҫӗршыва ӗҫлеме ҫӳрекенсен тавралӑхӗнче профилактика ирттерессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулта терроризмпа кӗрешекен комисси палӑртнӑ мероприятисене туллин пурнӑҫланӑ. Кун ҫинчен Чӑваш Республикинчи террора хирӗҫ кӗрешекен комиссипе оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Ларура Чӑваш Енри террора хирӗҫ кӗрешекен комиссийӗн муниципалитетсенчи уйрӑмсен ӗҫӗ-хӗлӗн пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе яврӗҫ. 2024-мӗш ҫулта пурнӑҫламалли тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Комисси кӑҫал тумалли ӗҫсене палӑртнӑ вӑхӑтра тата туллин пурнӑҫланӑ. Канашлура Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн суйлавне хатӗрленнӗ тата ирттернӗ чухне хӑрушсӑрлӑхпа тата терроризма хирӗҫ кӗрешмелли йӗркесемпе тивӗҫтермелли хушма мелсене те тишкерчӗҫ. Тӗл пулӑва пӗтӗмлетнӗ май муниципаллӑ округ ертӳҫисене хушу пачӗҫ. Вӗсен терроризм идеологине хирӗҫ пыракан ӗҫе тишкерсе тухмалла тата террор йӗркелеме пултаракан, халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсене пӑхса тухмалла, вӗсене ятарлӑ списока кӗртмелле. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.